Тэрэндэжлээ мэн хандаж бааж мэ. Бүгэн баш гэдэм тагваад мэнэ. Уйгур чиг ягкалдэ баш гэдэм тагваад. Бүнэ фүхгүдэг адам баам хандаа кылсан бүй уйгур чиг ягсан. Гэхмайдган тагмайдган мүшин фүхгүдэг адам баам. Уусан мэн габар. Мэнэ аа тэгэдэ дуйын номор ба. Нима квэшу нима тулпа номор ба, виши номор ба. Мэн габар тэппэсан жу. Мен бұл ұйғыр чекеп созылмасам, бекалы болды мәс бұл. Бұл немін ашып әмен жұбадым. Мені ішіде ғаң фынзырлы әміз ұйғыр чекеп, ұйғыр оған деке. Мен ұйғыр чекеп қылмасам, мен қанда жұбадым ашып әмен бұл. Вай, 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 вай. Бүкін бәш кедім ашты, бәш кедім тақып әті. Манда қылып қанда жұба ашып әмен. Бұны фұқытған адамда бамы ұйық мұ? Құдыға адам болсам, мәңға бір сүшін қып қойсам ба болуды? Бір немді мұ кәкі басам ба болуды? Вешеді мұ кәкі басам болды? Бұны жеді мәң кәкі қыламызды қанда жұба ажы мәң. Қан қойы олан дісін, ұйғырла фұқмайды әмді, яшыла фұқыды әмді. Қойыны яқшы өгіні оғанла фұқыды. Бұ чуңла жу, чуңла қанда фұқыды. Чуңла фұқмайды мәс бұ. Құқмағанды кезді мүшені кемін қарайды? 500 нәчі адам қарайдыған мүші бұл көйіға деп кетті, яны көйіні дүсәмі, яны тақты. Чалы бұчық аздың кетіп, яқысамы, яны тақты. Анана бұдылы, яман тәс келді, яман тәс келді. Әмді қандар жыбыдан ашым әбіне. Мүшінді фүқұдыға адам болсаң, мәңі бір дәп қойған болсаң, қанда-қанда оншайдығанны. Аржығыз әр жүрдігі дойылым ә, ошуылы ше, вей жүхуа, вей жүхуа, артығап жүй үшін жәңі кеуі көәлің ұтсы қошы. Чан жүшінді кейді бой көәнде ол жүрдау ба. Жүгі емейу жүрін жүрдау жүгі заяңызның. 养牛养羊的互相学习啊，怎么样养牛，怎么样养羊啊，用什么方法的，按照科学养殖方法，就在这个里面讲一些这些东西，给大家讲一些那个料的配比方法啊，就这些仅仅而已，就这些东西啊，今天连续关了五次已经，强制性关闭，也没有分掉，就是强制性关了五次，有的人这样子给我讲一下行不行？